Mantap. Biar kata gua beda, bini gua udah lama mati. Gua anggap ini surga punya gua sendiri. Tapi bukan enak. Cuman gua pikirin. Ini omongan tetangga. Yang ini begini, yang itu begitu. Ini gara-gara anak gua yang kagak urus. Hanya kalau orang tua masuk, menaruh muka di mana gua? Kalau bukan begini. Ya. Aduh. Tapi nggak apa-apa. Masa dia gak ada sadarnya? Sekarang kali dia bandel, besok lebih dia bandelnya. Orang kayak gua dulu. Tapi dia datang. Dah, Hei, datang. Anak orang di kaca. Dari mana lu? Nih, saya mau beli motor keren nih, Pak. Dia buneng deh, gajah. Gua suruh beli motor yang pantatnya gede. Ngecek, elang depan korak mulu, suara kayak gelian tadi. Ini mahal, Bapak. Mana mata lo? Ya saya beli nih. Berapa duit? 2 juta. Jual saya dulu. Sisanya mana? Misalnya. Iya tadi sih buat saya beli aja. Buset deh. Agak-agaran saja lo. Gak boleh ngajarin. Lu pikir-pikir bener juga ya. Orang lagu gua orang mengjah. Anak ngepak. Ada yang ngajib. Lu sana, duduk lah. Ini, Pak. Ya, ya. Oh iya. Lagi, Pak. Tadi ya, benok lu. Muka lu paling benok enak lu. Kalau gua pikir muka gua lebih parah. Ini begini, Pak, saya lah wadon 15 sono 15 sono. Kalau kamu sono alhamdulillah, Pak, sama saya. Gua percaya sama lu mah, jangan kebenaran bohong ini gua percaya. Ya, iya. Ini gua mau nanya. Apa tuh, Pak? Nggak salah gua kan orang tua. Ya. Kenapa? Lu beli motor ngomong enggak itu Saya 200. 200. Iya. Murah amat motor. Murah. Kamu itu beli cara anu, kita beli cara timbang. Beli cara timbang. Iya. Buset, lu anggap begituan. Kapan lu kemarin gua kasih duit cenggo? Dia bilang tadi kayaknya bakal main kocok, malah kocok. Kalau saya bisa beli motor aja. Lu mau nurunin siapa sih, ya? Dan nurunin bapak kan begitu bapaknya aja. Iya. Kaki juga begitu ya. Ngapa lu? Merek, Pak. Merek saya. Waduh, pakai adindaku. Baik. Ya, elah lo. Ngomong pakai aku makan kagak kokobok lo ya. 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 Elah, apa sih bapak gebetan baik? Oh, mau berak ya. Ya, Mbak. Ya. Ya, Mbak. Ya, Mbak. Apa, Mbak? Si Bapak ngapa sih, Mbak? Tuh, Apa? adindaku. Halo, sayang. Ya, elah. Iya. Ada di rumah ini sama bapak lagi ngobrol. Udah mata lu, gua marah-marah lu. Di baru kayak malam Sabtu ini ya. Biasa baru malam Minggu. Ya malam Jumat kan lo bareng setan. Bapak rese baik ngomong. Ini bapak aku salah ngomong. Ya gua udah enak aja ngeliat lu ya. Iya ntar saya mah oleh-oleh apa buat mertua? Ya elah singkong rebus. Sok baik. Kalau lodak gua makan singkong rebus mah. Kan lu. Ya udah. I love you too. Iya. Musik lah. Gua mah mainnya lu dulu orang begitu. Ya, anak muda zaman sekarang mungkin udah pacaran lah. Dulu gua main nyala pakai surat, mana gua orang bisa baca gua eja. At ata at ete, pakai pantak gua bilang ete. Bisa lah. Eh mau begitu. Sekarang udah zaman keren bang, udah ada handphone apa gitu, tinggal ngacak-ngacak itu namanya wacak. Gua baru bisa. Gua mau katain layar sentuh, gua mau layar injak, asal gua injak habis. Ngap? Apa lu? Ya Allah bapak, orang lagi mah saya lupa cebok. Jun, gue enggak. Ujung deh. Pantatnya bukan gendut ini bau apa? Bendus-endus. Dijaga. Gagal kagak cebok. Hidup udah senang aja dah kalau begini. Padi lulut si padi mayang, padi cerai tangkai ladanya. Udah indah aja udah, apa yang gue pikirin? Gini kagak ada. Anak satu-satunya. Kalau gue ada begini gue deketin lagi tuh bocah. Tapi begitu ya anak gua. Ah, ngapain gue pusing-pusing? Mudah-mudahan aja dia ada kemajuan. Ini nih rumahnya nih. Ini, oh bapaknya nih goblok-goblok. Yaudah sana ya. Ayo. Assalamualaikum. Lah. Assalamualaikum. Udah kali ini mah. Oh, denger ya tadi. Assalamualaikum. Tuh, Mbak. Dua. Tangan bau banget ini. Hah? Bau ikan peda. Iya, gua habis makan udah cuci tangan. Banget taunya. Iya, dari tadi ki gua lihat. Mantap. Bener lah. Ya udah, udah. Ini si Darya kemana ya? Oh, tadi di galangan orang ada bisa kita nyariin. Apa lu bilang? Lu cari di galengan, kira anak gua burung kuntul. Ya, elah, eh. Nama lu siapa? Jabrek, Mbak. Jabrek. Jabrek nama kita mah. Oh, ya pelan-pelan nama gua butet apa? Kali. Nah, lu siapa? Nah, nama saya Caplang, Mbak. Siapa? Caplang. Buset, nama Caplang kagak pantes. Pantes sama Mbak Kuntet. Kuntet. Pas banget abang lu kan kuntet. Ya, elah, nama lu pantes banget, Bono. Jaja, lu bertiga. Lu nggak usah kerja, lu jadi mandor kuburan. Cari mandor kuburan. Enakan mandor kuburan. Lah ngapain bae? Bang tulang-tulang lu kebagian. Tulang mayat. Pejobrok bae di kuburan pun. Ada tadi dalam. Ngapain ya? Nggak tahu emang bocah begitu, masih kerja di bawah kolong wewe, jadi kagak urus. Wewe lagi bae. Wewe. Tapi kita ajak main apa ya? Hah? Mau ajak main? Jangan jauh-jauh. Lah emang apa sih? Bukan begitu zaman sekarang bisa. Ada kolorna. Kolorna. Orang ada di mari mah kolorna. Ya. Karena lu kolorna, ini kolor hijau. Pas banget yang mau nggak Udah. Kolor hijau lagi, Mbak. Mantap. Pak, ini rokok enak banget kayaknya, Pak. Bibit cepet banget. Ah, gila. Songong lu. Kenapa sih, Pak? Ngomong. Lu ora pantas rokok ginian. Pantasnya tiang tiang apa tuh? Tiang risip lu bakoin. Mantep banget itu, Mbak. Cocok lu. Ya, lu mah tahu biasanya kagak pantas rokok Yang gua. risip gua suruh ngerokok. Isap. Oh, udah tuh. Lu mah orang pantas rokok ginian, daun kaung. Buset daun kau. Orang pantas kayak gini mah. Lagu lu sama aja. Enak. Enak banget gua rokoknya, Mbak. Buset, gue yang minta rokok jadi lu yang ngisap. Lu orang pantas. Pantas gua bilang lu tiang listrik lu bakoin. Tuh, yang listrik daun kaung. Daun kau. Ngomong-ngomong lu mau kemana nyamper si Jaja lu? Oh, mau main aja. Main. Heeh. Tuh, Mbak, kita tinggal dia, kita tunggu di galangan. Buru-buru banget lo. Eh, di sono ada bisnis yang gede ah. Nanti suruh sono kita ah. Lu belum makan. Udah kenyang. Mindo di rumah tadi. Ntar gua cari cecek lu. Kece. Ya dah. Udah, dah. Ayo. Jaga di mereka tuh. Ah. Datang. Ya. Dulu ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau gitu mah bener tuh bocah. Datang assalamualaikum, pergi assalamualaikum. Orang baju merah, orang sesuai sama mukanya. Ya, Iya, ya. lu ngapain sih? Ini rasanya rusak. Oh, maksud lu tuh Samyo mau diservis. Iya, servis. Iya, Bapak iya. tahu gua ini, Pak, kayaknya, Pak. Lah mana tahu gua bengkel. Bapak mau udah diservis. Lah baru-baru nyervis. Sekarang gini saya mau nyervis misalnya nih, Pak. Nah, Pinjam duit aja. apa? Pinjam duit. Nggak, tidak duit lagi, duit lagi. Gua saking sama lu anak semata golek. Kalau kata-kata kagak bukan lu, moal gua kasih. Duit gua mantap ya. Iya, itu merahan mulu. Ah, cukup buat servis. Ya, Ya udah, Pak. nyervis paling gigo. Kalau 500 ribu gimana? Ludes aja aja bini gua. Gak apa-apa, Tong. Gua sayang sama lu. Jadi saya servis dulu, Pak, ya. Iya. Yakin lo, teman-teman lu udah pada pergi lo. Siapa? Si Sanu, si siapa? Caplang. Hah? Biar bagus ya. Iya, Pak. Nah, bilang punya gua. Jawara gitu. Set, dan malu aja neneknya takut sama gua. Boleh jadi nenek-nenek. Dipikir ya, hidup jadi duda lama banget. Rasanya asal tidur guling sana guling sini. Ya elah elah, pantasnya kalau kita kawin lagi jadi pengantin baru, mantap. Hati-hati lebih ini mantap. Ah, gua dengar dari sebelah ada janda nih. Ah, gua ngancong gua dah. Ah, ya, bapak gua ngancong. Dah. Ini dia. Elah wadon. Pantatnya tepak biola, jalannya eplok cendol, tangannya bengkok don waru, dirikan matanya kerbau beradu. Apa bulu ketek oge. Ini yang gua cari. Oh. Oh. Ngomong-ngomong, siapa namanya? Namanya siapa? Yaya. Hah? Yaya. Oh, Yaya. Nama saya belum kenal. Belum. Nama saya Masum Saputro Gandario Makin Proso Nangeng Pak. Belum. Panjang banget nama kayak kereta. Cuma se-RT, Po. Ngomong-ngomong punya laki, Po. Enggak. Maksudnya, Mpok janda? Itu, Bang. Kebeneran nih. Janda, duda. Ya ilah, apa kayak pinang dibelah sama geledek. Tapi nggak apa-apa kalau jodoh gua. Nggak apa-apa. Kalau Mpok, saya jadi bini saya mau apa, Pok? Emang punya apa ngomong saya? Ya, ada sih cemeng bakul-bakul butut pada. Nggak mau ah, punya bakul butut, Pak. Tanah saya, Pok, tanah. Jangan saya tanah saya nih. Tanah siapa? Tanah saya 2 pengki ada. Tenang. 2 pengki. Kalau kawin sama saya, Pok, nggak mikirin masak. Orang berasa kagak. Ya, jangan nyuci, jangan. Pakaiannya kagak. Cuci, bajunya nggak ada, cuma satu. Ya, mau nggak? Ya, lagi ngetes tawanya manis ternyata. Kalau ngeliat begini gue dulu penggila pecah. Ya udah, Pok, ya. Ya udah, Bang. Kapan-kapan saya kemari lagi. Ya. Jangan ngomong-ngomong anak saya, Pok. Emang anaknya kenapa? Jaja mah, bocah kewis. Kalau boleh orang tua saya kenang, ya. Iya dah. Enjoy kita, ya. Mantap. Nggak apa-apa dah. Daripada kosong, gerobak butut dah. Lah, lu mana, Jak? Tadi gua dari rumah lu. Nggak ada Sanyo gua. Rusak Dari Sanyo gua. Sanyo? Iya, mana? Bapak gua Sanyo rusak. Tapi gua dibagi 100 ribu. Tahun bener Sanyo mah mahal apa? Udah, ya, ini mah Sanyo butut, udah orang bisa kepake. Jual ya apa? Jual. Jual, kagak laku Sanyo gini mah, lihat apa? Ya Allah. Gua main bapak gua. Udah, Gampang. bilang aja rusak, nggak gebus, nggak gebus. Udah nggak bisa dipakai ini mah. Lihat apa tuh? Udah jelek banget, udah butut. Bapak gua ntar ngomel kagak ya? Kagak bakalan ngomel. Bilang aja ini Sanyo nggak gebus, udah rusak. Orang bisa dipakai lagi ini mah. Lu biasa pakai sumur kerek ya pakai Sanyo. Udah bisa dijual ini mah. Jual aja udah jual. Nah, ntar habis dijual, lu beliin rokok. Lu beliin rokok. Panggul, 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 panggul. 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 Enteng kan? Enteng dari mana?